Huelen rico apagadas, cero olor encendidas. Estás cometiendo este error. Paso 1. Usa entre 6% y 10% de fragancia por cada 100 gramos de cera. Paso 2. Añade la esencia entre 65 taes y 70 de Gracie. Muy caliente se evapora, muy fría no se fija. Paso 3. Mezcla mínimo 2 minutos para que la fragancia se adhiera uniformemente. Paso 4. Deja curar la vela 48 a 72 horas. Ese descanso intensifica el aroma. Haz estos 4 pasos y tu vela olerá de principio a fin. Sígueme para más contenido.